Koma chifukwa cha ife kumapanga chili chonse opposition yake iti a president ku parliament kuli opposition ine mukaona ku parliament afike kuli opposition inati bodu opposition yanu mmati mukayima pene muja amalali anakukhulupirirani lero ndino president chifukwa choti munati on opposition in parliament. Komaso tukufuna kuti titenge boma 2025. Ndikunena ndine wa opposition. Kodi leadership yake zakhale yotani. A president pakati panali manongonongo a East Bridge. Ndimaona ngati kuti kusamvesa kwa anthu amene sakukondani. Njira imene jenali njira imodzi imene munakhazikisa kuti mulimi amene amalima ndi matumba 10, matumba 20 apeze malo okagula. Koma panopa chifukwa kuti muli anthu ena amene amagulisa feteleza akuona kuti msikawo uthesedwa. Chifukwa chonena kuti feteleza wa East Bridge amabwera kuziko kuno pa mtengo ochipa. Ndipo pena pati pose feteleza anakapezeka. Chifukwa ndisiboma limene linakabweza mbewu. Wabweza mbewu ndi amene watenga feteleza kugulisa. Wagulisa wapeza ndalama zimene zija. Anakagula mbewu za alimi kukabweza ngongole. Pamene kuti ndalama zathu za ziko lino sizikupita patali. A president ndikunenane chifukwa Malawi akuzunzika chifukwa cha ife a opposition sitikupereka ndondomeko zabwino kuboma kuti tithandizane lipite pasogole takokhala chete. Which opposition can we talk in parliament? Bwana president pala anthu sitikulikonda ziko lathu. Ndimadandaula project imodzi ya madzi imene inakhansulidwa sikuyuzikaso chifukwa cha injection anthu ena osalikonda ziko lino. Project ya Salima Lilongwe waterway simathandiza anthu ambira kuno kumakanjira kuti akusalima. Anthu ambira kuno kumakanjira kuno ali kulilongwe. Imatithandiza ife abale athu amene amatithandiza kuno ndalama. Koma kuti Lilongwe town ivutike madzi, Salima ivutike madzi. Chifukwa cha Malawi awiri okapita ku court kukapereka injunction kuti contract isachitike. Just masegwera za jana akapereka so injunction. Koma ife aphungwa mangochi kuti tidagwirana pamodzi. Tinanena kuti timuthamangisa mzungu amene uchi zidatheka pano mwasegulira madzi. Kodi ya Salima ija ndipo ubwino wake munampasa munthu wa ku Malawi. Ine ndikunena pa ndine wa opposition. Ndinenso wa chipani cha DPP. Tisimokhalira maboza ndikumathandizira ma injunction kuseriwa. Zimene za president ineyo ndikutha kuona kunena kuti Amalawi panopa akutha kuzindikira. Amalawi panopa ngati tikunena kuti ndinolephera ndife wonamba. Boma li 2020 mukulitenga kunali COVID. Ndipo ambiri anamwalira. Kuchokera 2020 omweyo mafuta okhaokha, kubwera kolera, kubwera cyclone. Zonse zino president mungachite chani. Munali okhala osagona munabwera kuno mu February. Kuthamangira kuti mwathandiza anthu anu. Mafuta okhaokhawo. Bwanji ngati ufuna kuti tikujajeni kuti inuyo ndinolephera mulibe ziphirikiti pakatipa. Ndiponso mupangeso. Opposition ya inu mwina izabwera strong akatichosa ifamene tikulephera 2025 kuzabwera opposition ya mphamvu.